Su maugtuon sa aldaw, su minukilem sa tibuok ha kalibutan, hutà 3 ha oras. Su agkabalalay en sa aldaw, nangulahì si Jesus humadaging ha tagyanaen, "Eli, Eli, lama sabactani?" Ha tagkahulugan, "Dios ku, imbà à ikaw bay-ani?" Su mapaliman haena huduma ha mga utaw ha tagtiyadeg diyà taubay din, minikagi sidan, "Tag-umawen din gid si Elias sa propeta." Sasabuha kandan tuminimù humanggad ha inteleb duun hu sukà, daw ibedbed duun hu panga, dayun insungit din ki Jesus, daw minikagi, "Bay-ani hayan, ta ag-ahaentaw pa ku makahiwal ba si Elias hu pagpalugnà kandin." Nangulahì si Jesus dayun nabugtuan. Su makepal ha manggad ha in-elang diyà ta templo, sagunà naliwarà nayahà sugud ta sampaw payanaen en ta sagayadan taena. Su maahà ku kapitan ha tagtiyadeg duun hu ubay taena ha krus sa kapatay ha Jesus, nakaikagi haena, "Laus gayen ha Batà haini hu Dios,